Baba wethu usemazolweni ngicindezelekile ngiyindoda lemhlabeni kunzima sengicabanga nokuthatha abafana nangosathane phambi kwami ngithembisa ubucwebe nobukhazikhazi ezizonginikeza konke engikufunayo. Baba wethu esemazolweni ngiyalibona itafula lakasathane lidekiwe izinto ezinhle zodwa ubucwebe nobukhazikhazi. Ngiyayifuna impilo emnandi kudala ngikuthandaza kulonke lutho usathane uyangithembisa uthi nje zonke ifiso zami ngayilungisa ngokuphazima kweso bese ngiyacabanga ukuthi mina ngakuyekelane lokho ngoba kudala ngikuthandaza. Iminyaka ihambile ngapha ingcindezi phezu kwami for yonke yemndeni mine imndeni ngibhekile umndeni wasekhaya komama bathi bangikhulisile, umndeni wasekhaya kobaba bathi mina kumele ngivuse umuzi kababa, umndeni walo wesifazane ngamzalisa bafuna inhlawulo bafuna amalobolo, umndeni walengane phefumulo lengayilise emhlabeni. Thixo samandla mdala izinto zonke kunzima njengami njengendoda ngicindezelekile ngibona ubukhosi bami bushabalala ngapha ngenkosana. Usathane uyangithembisa ukuthi mingathatha ivolovolo ngiligaxa mqomo bonke bazogudluka endleleni ufike emalini. Usathane uyangithembisa ukuthi mingathatha abafana ngithwale konke yokwenzeke ngikufisa emhlabeni. Yebo wena uqinisile ngiyababona abafuthu bathwele bahamba nezilwane yonke into abayifunayo banayo bayayondla yonke imndeni yabo. Awunginike isizathu esodwa sokuthi ngamthandaza usathane imini u-action wamlahla la emhlabeni.